Sì, di solito va sempre così. Forza! Forza! Dai, salta, salta, oh! Salta, oh! Bona! Bravo! 3 minuti di recupero. Sì.